hana kumeurumpok ngon ureuëng hana seumayang. Saya tidak bertanggung jawab kepada kalian yang berani meninggalkan salat lima waktu dalam dunia. Malée that Nabi han geupeuizin lé Allah Taala untuk meurumpok. Maka mulai malam nyoe bék lé takeubah seumayang. Dakwah ka tapeugét, maulid ka tapeugét, Nabi Muhammad tapatéh lahé, seumayang pakon hana tatem peubuet, Bu. Allah Taala tapatéh Tuhan geutanyoe, pakon peurintah Allah Taala hana tapeubuet. Sukses dalam dunia, sejauh mana kita membawa kesuksesan? Tetapi sukses yang sebenarnya ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Teungoh uroe kiamat geupareksa mandum lé Allah. "Faman zuhziha 'anin nar," barangkasoe mantong nyang glah bak neuraka, artinya bebas daripada api neraka. Selamat perjalanan menuju dalam di atas titian siratal mustaqim. Wa udkhilal jannah. Allah geupeuizin geutanyoe tamong dalam syurga. Faqad faz. Itulah sukses yang sebenarnya. Ayah yang sukses, ayah nyang ék geuintat peurumoh ngon aneuk dalam syurga. Sidroe ayah geuanggap gagal donya dan akhirat kalau nanti pada hari kiamat ada keluarga yang berada dalam neraka. Pertanyaan terakhir, ék leupah teuteman singoh uroe kiamat bak teutuwoe nyan? Tameudoa beuleupah. Kiban cara ngat leupah? Allah nyang peugah. Geutanyong lé malaikat, "Man ya Allah ék leupah hai awak nyoe?" "Ramé han leupah," geupeugah lé Allah. "Pakon ya Allah awak nyoe han leupah bak nuraka?" "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Meusidroe han leupah bak nuraka nyan. Meusidroe hana seulamat isingoh ateueh tutoe siratal mustaqim. Meunyoe jih masa dalam dunia lalé deungon permainan dunia. Udeb lam donya nyoe siat teungku, bék tajak peuhabéh bak takarat dak sapat donya. Udeb lam donya cuman normal 60 thon, 50 thon, leubeh bak nyan teungku ka paih lakée tulông bak ureuëng laén. 60 thon umu, bék tajak peuhabéh umu bak tameudawa. 60 thon umu, bék tinggai umu lam donya, bék geubri umu lam donya, bék tapeuhabéh umu bak tameupaké. Ka han ék tatamah syedara, bék takeubah syedara nyang kana. Udeb lam donya nyoe teungku, han sép ngon umu 60 thon untuk tajak peuhabéh masa bak teumpat nyang hana beufaedah. Lheueh udeb siat taböh-böh lom cukup bangai geutanyoe. Nyang keu nyan geukheun lé Allah, "Innal insana zaluman jahula." Manusia nyang ka lheueh kupeuna lam donya, ramé awaknyan, lheueh ipeubuet desya hana iteupeue droe ka jeuet keu nuraka. Zaluman jahula, ilhab geutanyoe geupeugah lé Allah. Meunyoe lagée nyoe tapeugah hai teumephom bahasa peue teuma payah kupakée lom. Meunyoe dubnoe lôn peuancéh meuteue, han muphom na cit, hana reuncana neubah cit. Ilôn pih hana yo lôn, hana weueh lôn. Teutapi malam nyoe taingat, tanyoe meuiman bukon. Meunyoe meuiman tapatéh, ureuëng nyang le desya han geupatéh. Oh neupeugah lôn Abiya kupatéh. Droe neupeugah patéh, alhamdulillah. Tapi Allah cara geupatéh tanyoe kan takheun patéh ngku. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Soe nyang geupatéh lé Allah Taala, nyang taubat, nyang patéh taubat ho. Ureuëng nyang taubat adalah ureuëng teubiet daripada keugelapan. Artinya, tateubiet bak beudôh tanyoe lheueh malam nyoe, malam singoh syedara meutuwah, dan malam-malam nyang laén nyang geukeubah umu tanyoe geubri lé Allah siat sapoe inong agam, ci pakék syedara meutuwah untuk jak beuet. Cok aneuk jak mé u dayah. Meunyoe hai tem jak beuet jih, boh ka agam ka aneuk nyang na bak tanyoe amanah Allah. Hai aneuk muda meutuwah, tanyoe amanah Allah bak mak teuh. Bék tailanya ma, bék tailanya ayah. Kiban cara tailanya, nyang geukheun ilanya kon lakée péng le-le, kon jak deuet-deuet, tapi hana tatem ibadat, mak ngon yah jeuet keu asoe nuraka.